Асхыс аймаандағы Пилтірдегі пастағы школаның ӱгретчізі Галина Тюкпиекова 30 чылҷа олғаннарны хакас тіліне кӧніктірче. Ағаа хоза, 2014 чылдаң сығара ол Хуртуях тас музейінің ӱгретчізі полып тоғынча. Мындағ оңдайнаң школа, музей паза библиотека ӧменең тоғынып, аймах сағыстар толдыр парчалар. Пу тоғыстың ӧӧн пӧгіні — палаларны ӱгредіг тузында хакас чонның культуразына кӧніктірерге. Аны хоостыра аймах проекттерде паза марығларда араласчалар. Кӱстіг тоғыстың салтарынҷа пастағы программа тӧстелген. Піс пастағызын программалар пазып пастаабыс. Программаларның, хайди тирге, ниме, пастағы программалары музей программалары полған, хайди музейде олғаннарны тилідерге, хакас тілін музей пастыра тилідерге, паза олғаннарның кибірлерді, сӧстерін піліп, ӱлӱкӱннернең таныстырып, хайди оларның, ниме, кибірлерін тилідерінҷе андағ программалар пасхабыс. Аның полған программаның салтары пар полча, аның салтары пістің ӧңніг телевизор полған. Ӧңніг телевизор кабинетке турғыс пиргеннер. Анзы пісті уламох ла хайди-да кӧӧктірібіскен пасха марығларда аралазарға. Хакас культуразын тилітчеткен улус Пилтірдегі пастағы паза ікінҷі школа хада пірге тоғынып, аймах проекттер тӧстеен. Ол санда «Чыл пазы» проект чуртасха кирілген. Анда ӧӧнінде олғаннар араласханнар. Аның ӱчӱн «Благодарение» чыынды оларға 5000 ахчалығ сыйых пирген. Ол ахчаа оолағастарға паза хызыҷахтарға хакас кӧгенектері тігілгеннер. Ана ол тузалығ проектті ікінҷі школанаң хада алғыдыбызып, кино суурылған. Пу тоғыстың салтары хоостыра оларға 2020 чылда ӧңніг фотоаппарат паза Россиядағы ӱгренҷілер чӧрімі таңмалығ футболкалар сыйлалғаннар. Мындағ чапсых проекттер сылтаанда Россия синіндегі марығда араласханнар. Анда пис номинация аразында халых чоннаң апарчатхан иң артых тоғыс кӧрімде таныхтатханнар. Сыдамах тоғызы ӱчӱн Галина Тюкпиекова региондағы ӱгретчілер аразында чиңісчілер санында пол парған. Анда чиңіс тудып, я, уғаа чахсы килістіре пол парған піске аралазарға чылның сай иртірілчеткен марығда, иң артых ӱгретчілернің аразында региональный мындағ марығ полча, премияға. 200 000 премияға. Ана ол марығда араласхан пу чыл пістің 17 ӱгретчі, 20 чылда. 17 ӱгретчінің аразында пис ӱгретчі чиңісчі пол парған. Анзы хайдағ піске туза пирген, пастағызын ол пістің тоғызыбыстың салтары, я. Ікінҷізін, кізі андағ марығларда аралазып, пірее чиңіске читсе, уламох хайди-да кӧріпче чӱрек, уламох чахсы тоғынарың килче. Региондағы иң артых ӱгретчілер марығының чиңісчізіне кӧп аймах чоллар азылчалар. Оларның пірсі — Россиядағы ӱгредіг департаментінің палғалыс тудылар. Анзы ағаа пістің хазнадағы аймах проекттерде аралазарға оңдай пирер. Ол позының пілізін уламох алғыдып, аны олғаннарға читір турар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.